Horas dia mau aliak kadongan las roha pajupak kita misi di pertanyaan palang roha di channel YouTube IKB Namar Hata Batak Tuba. Ada orang so tatangi hod de hata di bata na naik sikau seru-seruan rohatta perjuluma hita martangiang. Mau lihat gudang upasatan itu ada pamu ali di bata manami para siro kana makkaholongi hami toto mengalehon hari pasok di kami bui hami tolas saat rodi tikion. Naing tangi honon nami matutusian hatama le Tuhan asa adong bokal ni permuluan nami. Urasi mahami sian akka hadu saun nami hakurangan nami manipak sadarion. Asa tamahami ale Tuhan marsaur dohot pona badia. Pargugui hami di bagasat tudin laho mengulau lomo ni roham asima roham di bagasan anak Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliak kedongan ia si pakusor-kusoron ni rohatta dibuat sian buku wasiat kekal amarodolan audo ibana dan enet sian buku Yesaya opak lutul ayat walu sahat prodi sabtu jala ujahan ni si pakusor-kusorot tadi tikion ima sian ayat 11 sada nama dok hamu doa kasih tidangik kuning na Jakoba do na posok kuna muna kupiliti asa ditad da jala di hapor sei hamu au jala mangatusi rohamuna bahwa au ibana jumulu sianau dang adok terjadi di bata ibudik kupe dang tagamon adong au tutu au do Jakoba jala dang adok silehot tua dukon niya obas pangulaw ni panurirang Yesaya padohan au tutu au do ibana anihu dihata Heber ima patuduhan manang patadawan diri ni Jakoba di pudian nyari Tuhan Yesus pe mamakke padohan au do ego emi dihata gurikna au do roti hanguduan audo panodang di portibion audo dalan dot asik tongan dot tangguan dot na asing do pelahe rikot ni na pabahong kuar ni debata sakap na parjulo ima laho patubuhon panidangyo kaporsiaon bahwa holan sasada ibana do debata na tutu di sakdok portibion dangadong debata na asing nang najulu ni najulu sak songoni nang koni be naung adong do ibana sian hatotongon tu hatotongon sialani debata naso merubah-ubah do ibana bangso ni debata jujutan mubah-ubah dimulana porsea jada tuduk tu debata alai mubah gawe dak porsea jala dak tuduk tu debata alai anggo debata dak ke mubah manang dia be diulahun bangso dukoni buah-buah gorni Jakoba sakapna laho paingoton bahwa ia Jakoba ima debata na tong rade paduahon bangso dada holan si padua ditiki na salpu ibana padohan na naman dok nang tu juluanon say laos audo ibana jala danga dong si padua siang tangan audo magbahen tu ise na manugdatisa di ayat 10 molodung mangula debata danga dong manang ise pe di sadok portibion na bui manugdatisa debata ido nama ju hita nagabe sitik dangina namang asabui hita gabe sitik dangin debata imamar hite molo ado perjupangat diri do ibana dakolan parbinoto sabing hari mutu ibana amin songoni majolo pertanyaan tadi bagasan sadarion alai sotung lupa hamu aliak kadongan like
subscribe sagihon tu akka dengan na asing dobe. Marhiti ngaparsidot tamu na patol hason berita nauli rak dokot ika dion lihat porti dion. Saya dipasu-pasu tu hatta mahita. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.